Nah, terus cara mengatasinya saat itu kalau di pesawat ada trik ya, Dok? Kalau sudah terjadi sih agak sulit ya. Karena kita mesti nurunin tekanan. Lah masa arep medun. Kan nggak bisa juga. Ini lucu banget nih. Karena saya terus terang pernah itu ngalami. Saya itu dulu waktu itu saya penerbangan dari Jakarta ke Makassar. Itu kira-kira ya mungkin itu kan sekitar 1 jam, hampir 2 jam kurang dikit kan. Nah pertengahan itu 40 menit di atas, tahu-tahu celeng gitu. Ya sudah saya terima nasib, tersiksa begitu sampai Makassar. Begitu agak descending, enakan dikit. Tapi karena udah terlanjur blockage nggak bisa.